Seni bilemem. Taşlar bakıyor. Öbür taraf da öyleydi ya. Ne? Öbür taraf da öyleydi biraz. Girişi bu tarafta. İçine girmen lazım. Daha şişmedi mi böyle olmadı. Ayak nasıl? O tarafı çok kullanmayacağız. Bunları istedik. Kullanacak mısın onu? Şurada da bir şeyler var ya o yüzden dedim. Bunu yapalım ya. Demirlerimiz nerede canım? Ne demiri? Çok iyi. Bilmem şu taraftaydı. Kesesi.
Közleyeceksen kırmızı kapyaları al. Var yani. Yarına da var. Ha? Tamam salataya da koyarım da. Salatada yeşil biber var diye diyorum. Çeşit olur yani köz. Biraz daha küçük yapalım. Kaşık salatası yapalım. Bir tanesi var. İstiyorsan diğerini de al. Yeşil biber var. Şey değil, ne kadar da öyle. Senin için yaptım. Sen öyle istedin. Ne alayım? Ben şimdi bir de bunu doğrayışım. Bütün mü koysam acaba? Kaşar var mı? Var. Vereyim mi? Ama o kadar. Yani başka malzememiz yok. Getirmedik. Ha? Boş ver o zaman. Kaşıklayacak mısın? Isırarak mı yiyeceksin? Nasıl yiyeceksin? Isırarak. Tamam o zaman. Sen? Ben şöyle kabuğunu soyup ısıracağım direkt. Ben de öyle yapacağım. Boşuna böldüm. Aynen. Olmuş mu? Aynen, öbür ışığı da Bunun ikincisi nerede? orada sana verdim. İyi mi? Hı? Biraz daha kısabilirim. Bu ilk. Tamam. Ne var bu değil. Bunu sen yap bence masada. Yapayım mı? Masayı aç, tersini çevir koy. Başka modu falan var mıydı bunun?
Ne durumda? Hı? Ne durumda? Tamamdır, hazır. Çayları koyuyorum. Hı? Hı hı. Sen şunları bölsen canım. Olur. Ne haber? İyi indirmiş, sağ olasın. Bu da hazır. Burası kalmış. Görmedim ben onu. Sen bir tarafı düzenliyor duracağım ben hemen. Tamam.